Sakjari nagundi. Sakjari ngasidi inglaba punglaba kunjena. Ajauba nagundi basanta yakaiba temban. Ichik hulibadi aigi punsi lekondane. Sekla puntabadi aigi suklaba umangdani. Aduna nannadi hannabu yendana pasatli. Siklaba umambi. Sikpada tanna mahingati. Seklagi sangu laklamdani. Ajauba nagundi sekla tuduna saklamdani. Nungshibadishina umang apumba nilamdani. Pumlaba umangna shikudika pumlamdani. Takasat natangi sele. Bursileko. Saat sanu udaira. Ha sanu legamna. Saat sanu udaira. Ha sanu legamna. Musi lekon sinna nimpiba namingna basanta leyan koiduna. Ha sanu legamna chuk sanu pukningna lehi nishu penna khang sanu leishina basanta sekla koiduna. Tumlaba sahirna wanglaba panghamna saksanu nagundi ninshanu inindi. Jadi kokin di jalan, jadi pau budi tuminna, iklaba tangloga. Tajale malemna, kurang ba pamu bima paubu, sana ba basanta pukninggu, kangjere sanongna. Tiang laba pangdadi, liting le sanglana ba terina, lura ba tajagi mangana, kunjere namakangdi. Okteri pamubu, nungsi mumunidi misina mistanadi intiba lerangna yengderi pamu halakle singkheidi ainaba matamdo puduna nungdongi laitadi irana kapnari anidi nungit lang na pumbana naya ina may ising nungsitna naya puna Yang bangin nungay siliba haraw di haraw na nang na joy boy nang hindi ko na yang bangin kumada nung siba mang langa lupliba le diba nungay na nang na joy boy nung siba na nang na puli ko kana le ni pali ba dia pumba licing amat na nang na joy boy le ang kana from na Pandabang amde handak apana Amanda Marakan mapugi di mamangna lan di dagoy sararaw away lay na katuna awa ara kauduna landing tanna hangduna kadang ka ikuna lupa kudaw kala ina eba mapuna lang pambilan igani sahi kundali singa baru tamna luktani Nanggi thaujan kanana loi gani thatna ahingi tanglau latlaga malemna tungkul hallaga inglaba tampakta nungjagi chukpada hawan misnagi lisimna yengbigi tanglau bulanna nukki chikna yengduna haja mamon minokna koro masakti lisimna lekai kurangi samna inunga ngalaga malemna pelaga mipung khuding bunik tuna inung alakle haidna hagokli na hakna setladi yakai khunjenna kallaba tengban lamhunda mapugi sintha yengbada chuklaba malemda hinglaba punsida nangi wa malang surna kupli awaba na hakna nangi thaujan bukanana loi gani saktuna
asangba kabi asangba ina ketenai jadi sehingga se patung ketunami anda kedol tanjai ningti langon se lai jenangi mapok se nai te pen bayang base lekte opa pambase korong numit chupada nangi ingla torbanda bhabuk egi langonda ahing nungthil anida hawan lising pamduna haja thada konduna awa analektana harau isai saktuna thodununga nungai pathakta aralang phai khongsatta tamli mapukowamda ahing nungthil anida kalla nangi lisingda laining nangi pareida thauram nangi lekalda maithi matam likokta loijare